kameranya. Eh, Gus, ini, Gus. Gus, Gus. Aduh, cing, masa peteng-peteng kéné, ada sebelah. Tinggalin apa mékap yang, ya? Aduh. Om Swastiastu. Matemu malih sareng titiang Dadong Dangin sareng semeton tiangé. Kaki Dauh. Ring acara Orti Barabé. Sané mangkin titiang jagi nyarengin Idané pamiarsa sareng sinamian, kirang langkung 5 menit ring acara Orti Barabé. Galah sané mangkin, sané secara wargi-warga, tanggal 13 Besik, bulan Kutus, warsa 2024, wénten peristiwa utawi kejadian sané mangebohkan warga Bangli, Désa Dangin, Tukad Dauh Bangli. Inggih pamiarsa, wénten kejadian pembacokan olih kalih sisya berinisial PC, sané dibacok lan PCI sané mengalami luka-luka. Durus asapunika, timpal korban PCI histeris nyasiang timpalnyané terkapar sampun tan bernyawa bersimbah getih. Di 21, 21. Korban sané inisial PCG asal-asalan Kecamatan Pangkur, Kabupaten Pangkur, Provinsi Banten. Nanging pelaku adalah sekelompok geng ZX. Kejadian punika mawit PCU lan timpalnyané PCI jagi ka dagang seblak. Lantas sekelompok geng ZX rauh saking ungkur sambil mamakta celurit, lantas insiden punika memakan korban. Antuk asapunika, galah atur titiang majeng ring petugas sané sampun ring TKP. Inggih, durusang. Om Swastiastu. Halo, halo. Awit saking Reporter TV Jo. Inggih, Om Swastiastu. Suksma antuk Dadong Dangin lan Kaki Dauh. Titiang Pungki Ija sampun ring TKP. Mangkin titiang sampun sareng pasemetonan Désa Dangin, Désa Dangin Kecamatan Pangkur. Sareng Ibu sira nggih. Tiang Dayu Biang Kuman. Nggih. Sareng Dayu Biang Kuman. Titiang jagi mataken nika, Bu, antuk kejadian sané dibi. Kira-kira, Ibu nyaksiang kejadian punika secara langsung atau nggih? Nggih, énten. Tiang ten nyaksiang kejadian itu secara langsung sebenarnya. Jadi kéné, ibi nika tiang kan bobok cangse. Nggih, sekitar jam 11, énten malih nika wénten ané majebar. Duar. Duren tiangé nika. Ampura, Bu, bener nggih. Pun bener nika, karena tiang takut wénten maling, tiang kan nak sugih. Harta banyak. Dadiné tiang cek CCTV tiangé takut malih tiba-tiba wénten maling malih. Pas cek, wénten anak tabrakan di depan mendadak. Kira-kira kejadian napi sané Ibu saksiang? Ané tiang saksiang CCTV tiang niku nggih, wénten anak luh dua, makta motor. Nggih. Terus tuh ané di dalam itu sebenarnya anak laki sih, bajuné selem-selem, apa senjata tajam tuh. Si pas bepok, pas tahu, baung di dalamnya. Seperti kan, ngelinting ke samping ke goté. Timpalné ané di depan nih, ngelinting masih ke samping. Aduh, takut san tiang lepukin. Sedih deh. Kira